Ser militar hoxe é unha profesión que poden escoller os homes e as mulleres. Pero ata hai ben poucos anos, todos os mozos hábiles, os quintos, eran chamados a filas para servir o rei ou a patria. A mili converteuse nun rito social de iniciación cheo de claroscuros. Era a porta por onde os homes, e só os homes, pasaban de nenos a adultos e descubrían o mundo. Todos estaban obrigados e, de feito, os voluntarios só eran adiantados que trataban de pasar o trago canto antes. Hoxe, que o servizo das armas non é obrigado, cales serán os novos ritos sociais de iniciación? Cal é a porta para pasar doa a doa de nenos a adultos? Salín para a mili, para Santiago, claro, coller o tren e di, pa onde vamos? Vamos pa frontera de Portugal. Era como dicir hoxe pa a frontera de Francia. Usted iría a la Marina, pero como está aprobado su profesión, va usted destinado a Zaragoza. Yo he cogido varias épocas en eso de los destinos. Yo he cogido una época primera en que el destino era como una lotería. E cando encontrei a meus tíos, choraban. Xo non vos preocupedes, Zaragoza está aí cerquiña. Non pasa nada. Marchei pa alí, encantado de vida. Cando tiñan que ir, aquelo era unha pena verlos despedir dos pais e os pais deles. Eu, ao chegar alí, xa tiña un viciño alí. E xa me saludou desde lexos, xa un pon del, xa me dou a man, eu xa estuve ben. En cambio, los que ya tenían trabajo les costaba más, porque algunos les guardaban el trabajo, el puesto de trabajo, otros no se lo guardaban. Y entonces tenían sus problemas. Porque, sí, claro, si estabas trabajando y luego tenías que irte a la mili y pasarte 18 meses fuera, cuando venías, pues habías perdido el trabajo, ¿no? Librábase por baixiños en tempos antes. Na miña edad, no. Aí por baixo non libraba nadie xa. Valían todas as tallas. A mili partía a vida dos homes completamente, porque un rapaz terminaba o bachillerato, empezaba a lo mellor a estudiar a carreira, terminaba con 17, 18 anos, e empezaba a estudiar a carreira e tiña que partir aquel momento de estudios pa ir á mili. Eu sí, eu fixen a mili pola milicia universitaria. Pero mili, eh? Pero as milicias universitarias non podían acceder todos, porque había algúns que non podían, por seus antecedentes familiares políticos, non podían ir ás milicias universitarias. Había tres cursos, que era o bran primeiro de instrucción, o bran segundo xa de máis tecnificación de armas, e o terceiro de práctica. Co cual, viña salindo máis ou menos en tempo o mismo, o que pasa é que non te interrumpían os estudios. E ao acabar a carreira, tiñamos que pedir destino ao Ministerio do Exército para que nos destinaran de oficial a cumplir os 6 meses de práctica. A outra era continuada, che tocaba ir e sabías que durante 2 anos desaparecías do mundo. Avisoulle ao sargento que todos aqueles máis adelantados en teórica pasaran para cabos. Pero os que non pasaban para cabos iban de permiso. Chamábanlle de permiso ao acabar a instrucción. E había pouca xente que quixera ir pa cabo porque senón non iba de permiso, eu queríamos ir á casa. Normalmente les hacían formar y venga, los veteranos ahí. Con ese aire de dominio que tenían sobre los reclutas, pues empezaban allá: "Chaval, para aquí, chaval, para allá, y venga aquí, tú a cortarte el pelo, y tú a dónde vas con esas melenas, tú qué crees que esto, que venga para aquí". Os que tiñan que pingar guardias, eses estaban máis fastidiados, non? Pero o resto, bueno, eu pasaba ben. En donde desde que llegaban, pues le empezaban a mandar a formar, a ponerse firmes, y eso de vivir toda la vida encorsetados en una disciplina, no estaban acostumbrados y era un trauma para ellos. Ai, alí lo pasaba moi bien. Moi bien, aí lo pasé mejor. Porque en infantería lo pasaba más mal, en caballería lo pasaba más mal también. Nosotros lo pasábamos muy bien en la quinta región. Hacíanlles andar moitísimo, antes les metían unhas palizas tremendas de andar, pero bueno, que estaban encantados. A proba é que sempre que se xuntaban dous ou tres que fixeron as milicias non falaban de outra cousa, o sea que... Na mili formase unha familia tamén, de varios amigos. E eses quedan sempre no recuerdo, eso non se olvidan jamás. Habían respirado el mismo aire, habían comido la misma comida, <laughs> hasta habían recibido los mismos arrestos. Bueno, pues todas estas cosas unían mucho a la gente y se quedaban recuerdos inolvidables. Antes se castigaba, lo castigaba cualquier superior, pues nada, 8 días, 4 días, más o menos así. Podíano castigar ao calabozo xa por salir á calle e levar o pelo grande. E a min olvidáraseme o pañuelo. Entrei ao sollao para coller o pañuelo. Ao cabo segunda que estaba de guardia, xa non me preguntou nin a onde vai usted. Bum! Arreoume semejante regostio que me fixo dar dúas voltas en mí. A min casualmente me meteron, me apuntou a vigilancia da calle por levar un botón do capote de atrás desabotonado. Dicíame, na casa de miña nai non comíamos ben, pero por lo menos pan e peixe sabía, pero aquí a base de potajes e a base de claro, lentejas e guisos e habichuelas, era o máis que... Bueno, a comida era regular. Eu comín moito, como a min outros máis, ao bolsillo, co bolsillo, bocadillos. Roupa vella, carne de tal, carne de cual. Eu cheguei alí e sacou unha carne os carniceiros pa me dar. E uns voltas de arredor, e a carne xa olía tan mal que xa logo había que tirala. Se comía moi ben aquel regimiento. E chegaban a darlle viño aos soldados no cuartel. Pero eu nin cordo, le dixen, no, aquello no valía. Es que tumbaba a la gente. Como vou traer esa carne? Non, pois nada. Tal, tal. E o carniceiro tapou todo, e eu volver a carne a Pontevedra. Después había otras cosas, como por ejemplo los analfabetos, y nosotros los capellanes siempre nos encargábamos de los que venían sin saber leer ni escribir, de los analfabetos, aprendían también. Eu conozco moita xente da aldea, de pueblos, que en realidad aprenderon incluso a ler e escribir e aprenderon un pouco da vida e saliron da súa casa cando foron á mili. Y eran los que llevaban noticias de lo que estaba pasando por el mundo, de dónde venían ellos, y esto atraía mucho a la juventud que no había ido todavía a la mili, a los adolescentes, a estos, porque contaban muchas aventuras, muchas cosas. Todo home que pasaba pola mili viña super experto. Y sobre todo, era la primera vez en que algunos habían encontrado a personas a las que había que respetar. Todo aquel home, da aldea polo menos, que non se defendía, cando viña da mili, viña experto, viña unha persona diferente, viña máis social, porque alí dicíanlle, aquí valen jalones e no, etc. época de la mili, la edad de la mili, esa edad es realmente, para todos los que venían, es la más impetuosa. Aí, moitos deles tiñan o primeiro contacto sexual e non solo a mili, non solo para eso, senón que a mili hasta hai ben moi pouquiño tempo, a mili era objeto de hombría. Por eso la carta de la novia para el soldado era el no va más, claro. A ver si reciben la carta de la novia, pero al mismo tiempo ellos, con ese motivo, han salido de casa, han salido del pueblo, han salido de aquel ambiente, que antes no era muy fácil salir de la endogamia en que vivían. Entonces non marchaban da casa sin levar o responso de súa nai, o consello de seu pai e o aviso dos amigos. O que pasa é que as mulleres antes eran máis fieles, esperaban polo home que viñera. Eso sí. Ao mellor era porque non encontraban outro. Escribían, éramos compañeiras, andábamos todas xuntas, e ao mellor aquel que ou que lle gustaba ou que calaba, escribía, eh? Acórdome que me puxo unha carta e díxome que non te parezca mal, pero aquí tengo otra novia que duermo con ella parte de las noches. E dixo eu, anda, ese sí que non cho sabía eu. Entonces, claro, como xa lle contestei así un pouco seria, díxome el sí moi así, pero eu mosquetón.